Ripengrang, da·alde Kharkutta final ong·atengjok. Indimina da·o a·bachengna somai bang·jaengaha. Da·on a·bachengainok, indimina tarie dongtokenga gimikan mo. Ia barek gimik da·ode manderang bilongen bang·engaha. Ga·sugen kal·anirangde. Indimina an·ching bon·e niangna mo. Video-ko bon·e niangbo. Ga·sugen aro da·alde concert-rangba donga mo. Concert-rangba broni re·baengana aro saoba saoba re·baengana mo. Nemen da·ode ia bi·sarangko maikoba dakatengakon an·ching niangna mo. Maikoba kal·atna am·enga an·ching. Niangna video-rangko chem chem rakiming mo. Hello. Dingtang dingtang biaprangoni jerangan ia attamni bako 2022 MLA Cup Kharkutta, sponsored by local MLA Pa Rupert Momin, organized by, nina re·bagipa ma·gipa pagiparangko aroba pilak jong ada no abirangko ia somoini bako changsatai Kharkutta Sports Association chakchike on·tisa somoirangko seng·pachina na·simangko mol·molatenga. Da·o an·chingni salgrochipak sky blue short pant gisimko gane bol pinge roako na·simang jaman chakgipa ripengrangna biaprang man·janaba donga. Bajalrango, ramarango, ba banoba donggiparang na·simang biaprangko haida jamanode biaprang pikjanaba donga. গৈছে, মানুহ ৰখাব গৈছে, আমিও গৈছে, মানুহ ৰখাব গৈছে।